Carstvo Božje je ljubav. A šta znači voleti? Znači biti osjećajan, prijemčiv za život, za stvari, ljude. Znači biti u skladu sa samim sobom i svime što nas okružuje, ne isključujući bilo šta i bilo koga. Isključivost je uvek znak da ste ogrubeli, da ste zatvorili vrata za sobom. Kada se ta grubost ispolji, senzibilnost umire. Neće vam biti teško da otkrijete primere takve bezosjećajnosti u svom životu. Da li ste se ikada zaustavili da sklonite kamen ili ekser sa ulice da se neko ne bi povredio? Nevažno je što nikada nećete upoznati osobu koja vam može biti zahvalna na tome i što nećete dobiti nikakvu nagradu ili priznanje. Vi to jednostavno